Син тыу. Йәнһүрәт Башкортизейшн YouTube каналы өсөн Шамил Амангилдиндың матди ярҙамы менән башҡорт теленә тәржемә ителде. Был күпте күргән һөңгө, уның үткәне ҡараңғы. Ул күп гонаһһыҙҙарҙың йәнен ҡыйған. Яңғыҙ һәм ҡоралһыҙ сәйәхәт итеү үҙе бер ахмаҡлыҡ. Тере ҡалғанына шөкөр ит. Рәхмәт. Тимәк, һаҡлаусылар еренә һине нимә килтерҙе? Мин берәүҙе эҙләйем. Һинең өсөн бик тә ҡәҙерле берәүҙеме? Туғаныңдымы? Аждаһамды. Яңғыҙ кеше өсөн хәүефле сәйәхәт. Үҙемде хәтерләгәндән алып, мин һәр ваҡыт яңғыҙ. Эй, саҡ ҡына түҙ. Тыныслан. Тыныс йоҡо, Тәңкәле. Тәңкәле, әйҙә! Тәңкәле? Эйе! Әйҙә! Уху! Тәңкәле! Мин маҡсатыма ирешә алманым. Һин бер нәмәгә иғтибар итмәгәнһең. Был ерҙәрҙә аждаһалар йәшәй, Синдо. Маҡсатыңа яҡынһың. Тәңкәле! Тәңкәле? Тәңкәле. Ролдәрҙе уҡынылар: Динара Шаһитдинова, Шамил Амангилдин. Come take my journey into night. Come be my shadow, walk at my side. And when you see all that I have seen, can you tell me love from pride? I have been waiting all this time for one to wake me, one to call mine. So when you're near, all that you hold dear, do you fear what you will find? As the dawn breaks through the night,